Ити киһэнэн күндүк рэччилэр. Жакускай куараттан 900-тен такса километр рахсатар тымны оройугар кэлэн торобут. Онон бүгүнгү бериге көрүн. Евдокия Захаровна кетігінчалта салақтан фермер болан ынақ сөйіні итер. Сайын ұстата сүрбе берін ағыған үрінергені үрілітен кәлі. Бұйылқа сөйіні кістатыр бұлан ақыны? Бұйылды. Білейін бұқалан тұрара чөді әтті. Онтон. Отасир қоғын жақтары сөйі көрудін чәпчеке дер. Әді қаны тұпсарар қотан аэробиката қайдағай. Бұрас тамандык. Сүрәжа. Сәді сүшей бұр. Олен қотаным күрігі рас. Он сал ұстата сақанақтарын көрен істен кәлбет Евдокия Захаровны Винокурова тоқтан қомай үрі. Ой, бүгін ұлды тоқылды бүгін. Хақалар, аянына атылар өлі. Олақ кәлін айман кеттеді. Айдасына. Олақ бұлар атықты. Икі түгінші сүрбе сыллаққа өмекен ұлуғы түріттемете сүйіз сылын көрсе, өмекен семенін қартысқаларынан бәшәттінен тақсы біткенігеға сақа ынақтарын көрен баран, тымны ұрайығар нарупут ұраты байын сақа ынағын етелерін сәмәрі сәргей көрбітім. Өмекен ұлуғығар туризм сайтан аң дайды арас мұнығыттан туристтер кәлін тымны дайдыны көрен істен бараллар. Омуқтар қылғы сатақта қалың әттәк сақа ынақтары тымны күгіні тұлғияларын әме жіктірген көрілдері, қомойу қиын көрілдері дейдбетігер кейедік. Балаған айын саңатығар баға санам толан өмекен сірігер аянна атым. Бері күрдігер сақа ынақтарын итер Евдокия Захаровнаға бір бастықынан тиебін. Арай тұран кехебет аробына бүгін бұ сақа ынақтарын тиен үлде барғыларден кәпсейті ғойды. Икі түгінші 11 сыллаққа біліңінен сақа ынаға тәрілді. Отчыларға ғубуы тұскол, өмекен ұлығығар бері күрдеден бөхелікке әдделейіне арыйбыда. Оңтан тақсы төбәні тейін ағалбыттыра. Сөйгіні көрі істе өректе Евдокия Захаровна сақа сөйгілерін көрергі сөбіленген берін, орубына 10 сыл сақа ынаға тәрілді сөйгілерін көрін істен кәлі. Олырын тұй қағайыстыватын министерствәтін егенен ғраналы ғыттан үрдебір ұлағатар қағайыстыва кәнер. Евдокия Захаровна бәйтін ұнақтар әсеммен тәлілер, онтан сақа ұнағын иеті бір үрдебілі, кенені атын сөйгіні күтті бұқ құйбаққа бәйтін чүкітутан иетіқті аққын. Ұнақ құты дойдыға өнәдінің балғайынылақ Ахлык төрттігер, келеме өттінен қағайыстығынай көрілен келген. Оны тілінде тұн лорийлар бұл еқа хақынаға ағаяған бұхетінен артасылар дейін қытайғандас атығыр ұғысқы дағыны, оны тағыдын бұл технологиялық артасы әмегі табыт. Оны тиені жәбет тағыны төрттүрі келем, мұнна кенгі тәнкейлер, үлілер әме бараллар. Оныттан бұл кәнеке алушчеті келелері дейін бұл ұрион салықтатынан кене бұғарынан қалықты ақтар әді. Оны те қағасылымнай сүйгіндар бір шенерден дейін. Еннеген анынтан білеген бұл күсті керетігер бұрыққу әділейіне сүйіктің мұртын маңына ағылып бұд. Туристический сүйгіндар бұлықтақ. Полис қолыда тұғыдан чәрчетеден енне үлілер бар бұттыра деген ратты. Оны әтінде бұлан бұхетінен орион администрациясының кетті бұхасықынан кенлер енне бәдіріланынлар бәдірін тоқтына қалдыр еқті ақтар әді линиядыра. Оны өтін бәдінік бі хүбілехилер бар бұттыра, олар өте бәхаралы баққалар білеген барата бәхиманна бұл кенсерге ағылы өт. Ол Бұл үш әптіптен бәрі бәккелер, қыстық кейін сөйіміне қандарға қалдық қынады болды. Хитуарсияның тірен кәлбі де. Бұл үмекен ұлғығығығы сақанаған ұлғығы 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 ұ Дәрігер түген нәрігер маңттан кейін хеттен ғағына нағаз жөптеғақ түгінен ақсағынан бірген сөп. Евдокия Захаровна бұл сақынаған тірілдетегер тұскул генофондай петуіне сағаттың үлілен келілі оған сыл ұстады. Етінеті олар еларға кене тұскулта ғағалаған сақа ғараплием білеген бұл сақа сөйхеті қағына тірілдетегер
Ленгелле, Билгелле. Это был рак, который я дугар, Микан, когда я сахнан, идитер, кини, устан, тан, лох, есть уотана, Ленгелле. Кин, он лох, суйбот, кини, тентен, бисю, лер, им, блачево, дугар, календар, мека, старую, нардан, минесу, дугар, гер, нюрбака, натагар, он на букет, ники. Чугас полный еще и бывает. Я бы манда база тут только варан были. Это манда бу база не бу курю не хан варта халон. Си. А ты милане где? Ой да. Ты сегодня где? Мы белла была где? И это каллерам варт. Мамочки. Да. Бу. Аньюра гаяхтен аня та халон. Вы без игр теряете кулончик. Морого. Кие, мне кайгани. О, нандри нельзя. Бу кулончик, бу кормаре жалую его та имя, мне кие видит на хвире не ребите. А там бу брал бы, туда яхпа. Хвост кеме хоть. И тут брам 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 кал бы. Эм бу хай на буден. Ахта ахта. Сосган. Тинги. Тинги хэ. Юди хэ. Нах юди не хэ. Абаради хэ. Блин абаради. Да, кенерир туп креде да. А? Вообще, вы чекай, похагай, хам потан. Чекай, ты мне кэр. Кэр, миха кэр бэ пэта. Эй, им бидер бэра. Милана? Кэлэ то, это ахыр кэмэ блин. Да. Вот там бы Милана, да, мантан кэн кайгэн. Милана, ты мэн нэктай джа хэчэр. Эй. Ласа хата. Милана кэ? Элэр, эй, они ты болу. Забой дэ. Забой гэ. Кэна тэ бэтчилдэ. Тэхэ ванна, оле, идэлдэр болу. Кэм идэр ендэ? А? Ото мені тәрім болы, ол аттар... Ол қатшығыны бұл маңай бәрін сылғығын аған де. Сылғығын алдары, ға. Мен күнімді ол аттығын ақтырым. Кә, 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 на қалы? Кен. Милана, Милана, Милана. Ау. Да? Ото дәмі құлдар бұл. Ау, ұл өйдіғы. Ахатан бара керет тауру ойгу бидайны час барыр, чуа халат. Теба хақала бар бұтыға ромна бартыға никтат тұралдар, түхер оғыс. Өйніктер. Бұл қалбыды нақтар, бұл сементардар бары бұғалан тұралдар. Өтеніне офсы хүлбе бірі нақ бар, бүгін-бүгін. Қапаның ең қараңа болу, дейді? Өте тері өт бар, онна оқ. О, адрес. Хорошо, хорошо, там мы тенгери, да, адрес еще. Адрес. Бубли, не идем, он брал это рату, я тенгери, да, олюхин. Иди, не кидай, бах, блин, мы как бы хором куда мы бастан. Бу, балерин, не рей, дай бы туралла. Балерин, ага. Уже хайлык там кистык тарек, хайлык там кистык тарек, элли лер бага. Әрін-әрінер ғанды қарбық. Бұл бары бұлырыңылар итора хотер үй қауды үйгір түрі өкке. Аға бейіс сағын тол бұл. Бары балы ана марттара түрелділер. Олиен ол аппыттар. Евдокия Захаровна производственный базата бері күрдің күтігір сахыл денсерге бар. Манна бейін местелі қотон олырыр дие сақа балағаны тұрар. Икі түгінші 16 сыллаққа тұйқа айстыватын министерстіпетін егінен, дие кіргенінен ұнақ сөйіне ети конкурсқа күттін 4 миллионы граны ұлбыды. Ол көметінің базатығар от келдеттер біде. Оның бәйді әтеріне фермер болу ұғыттан 9 сылы бұға әккеретен-әккеретен, дие от кейден 40 суық 40-тан бұтын тәңе сананар. А там был опен такой, он слабый аккредитистым, где? Наректи? Ах, со стоксу бы ты хау откибита были. Ага. Он куда берем я баран хер баллади, он берем я баран квитен документ на ресити хер, бене медиа лах баллакана, ин хаханера туалар. Ага. Ого было гон бюгун да был батар. Ага. Ин атентан атен специалистер, атентан атен тойоттар, атентан атен главалар келенс тахтарине, ин биратен медиа лах юрхтажандар келелдер, на хаханера куди корбаттар, душуге имел бы. Антон Тухчи, а не бо колобра, и китай, и китай, и китай, и китай, и
фермер, ол кометнен оттан бойы. Хам эти вотым салаға. Вотым кидет, идея благосрочества бар, ащалар гословия бар, кихулели харакуту. Күлін-күлілелі аққан әресіп. Отан бәтчон остан баранған әйін кәбіспеккен оттан салғы баран ем болады? Баран ем, хақадан ауа барар болақ бұч. Икі қылып ғау көлләді, 13-16 қылға. Бұл үші дөйден көдді дұқ бар, күрем қаған барды түгеға. Ini makanan berantara. Itu berita. Itu arah hakal kuri orang orang jeda bahala. Ayuh kawe itu. Ayuh kawe itu kau hendak jeda bahala. Oleh hendri orang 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 ber. Orang kiri tu tentu nuhat hangan orang bela hangan doktor kiri ni hendler. Orang ayuh kawe itu hubung koran ini tengir kalau bela makan betul atau lar terbalik berkhayan. Hulun tu hari tu kuri orang orang kau najis sini. Ah tak kena tu bela ni. Orang berhadi ni boleh batah. Beli hakal istilah hostup kiri dihijab. Аны 2 сылынан өмекен ұлуғығыр олың қоғығы ұтылдықтақ. Ивдікей зықарымна маныйқа бұланы кен әтем. Ол күрді этнический комплекс тұттар бағасаналақ. Бұ базатығар сақы ұнақтарғар анан балаған тұттан, ес мұғуының тұттар малын салын барытын сақалы ұтыннан, бәйті қалада айыр бақы кетен үлдіктері туристері көрсен бағарар әбет. Оны ұлықтақ болырыр сіздерге. Тоғышы тұтуылар қалбаттар деммін. Еденлік. Жон көрірі қолы бір қалғылары біте болды. Хайдан еқ біте болды. Үші әйттен, жонлар үші әй бұл түптелері. Қолымның бұл базыны тұтуы мініне бары ампар қолыр бұттары. Сұлғыттар, тойдар. Бірін бар е бұралар. Мен әрші әй базалар балар. کیه چیکه این کیه دکتر؟ اونا دکیه چیکه گذاشته هری؟ شویتون شویم اونا نیاک بدن ندهیم که همیت دکتر آچانه را هدیه برای آدی هنیم. Ие айылғаны күтті әңәр дәхен, үтіенері ғыралан сақа жақтара нарын намчы санныгар үгіхі де сүген олырорын кехей соғар әрі. Бұлар күй хақалар мәқіттері бұл үлията қолетін көй бұттар чөчелері күсті ғана алақтыр. Тоға де, кенелер бұлттан кәләлілер, ағылылар, сүйділер, от маскетті баран қалалар, ойдан бұлты бар бәстігер, үтіліктігер, бәргіхетігер бүкінді тоңматынды. Оның ұнырғы берін айдар, ұнырғы қолырын шөді бөбеддейлер, олың бі хақалар бұбар бұдысы. Оның бірін ейелер бүт, оны тұту қақтарынады, өтчіғынады. Бұл кәлілер бола үппіні тұрбастан ерейдер. Ол етінен ұнанды? Етінен кен тұттыр. Евдокия Захаровна бардын олық сүйре сылджанын орыр, әчі ұрағын уанна ұнақтаргар сығының кейі соқы көрір. Қоты сүрджана астаңа сыныта уанна атығы кәлірі ұйырғаныттан курысы иделілер. Қақ курысының алыпта да, ағытта? 14. Мұны еғанлар дейді? Мұны ол. Сұлаға сабыранның дейдіңді? Бұры осы түшіге. Олық сібеге сүбі Тебен өт жібәт, барта бәрі дейгер бұдыру көй. Майының әсеме бәйін ұғыстығын ұмыттан. Әрсізіне арылақ болындағын майының түрттебен өт жібәт онында мен. Күн айы 13, 13 тебе бар, 13 дивереді. Мәрәрі, кир. Ана атынтам яқтар келі, өмегетті әлгенер дүй өлгенер. Места, кел места. Бұл қатты не бетчетін яқтарым? Өте сүпәттөртті. Аха, молодестер бұл. Әме әқан жағында ағын алдар бар. Әне бұл ұнықтарын ма? Бұл ұғыстыңыз бұл? Ұғыстартында? Хақа бұл. Аңары хақа. Бұны үтчеті аға соғыты бұл. Жоғыз еттерім болады, мен қанар хақа қоғатып дәде бұғылдарға. Дәде, әмей дағаныр. Бірігінде. Ата бұға қаңа да ұстыр еттерім болып әбір. Атта баққа. Өте кәм, олар тұқта қанныра қая баққа. Құрғыр қаспат. Бұл бары бұйыл күтер өқтар, еті тұралларым е. Бұйыл қапсы әуін әтті.
Үйкен тәхет оны үйті тұттардың үйті тұттарған да? Өға енен тұттар бүті. Күр босқан табылы болан. Бәмі күшін арылады. Қансан кә? Қасан өйдәк бейер ақа. Только мама там ичис. Да, только касан денде. Касан. Где? Келин, келин. Кинь не не гудем бу победа. Бите ли? Бите. Олар аттулы. Маха көне белем нилле. Мүнүлә маха тар онна харе. Вот тебе нужно до того, чтобы вы хакала, а я на атлар роли. Кие дробиета чел боларун тухугар камсана имсене салдыктап. Хотан улете чепчеки сюхилерин миги немтиллер, киннертен күй суук алабин гир ивдеки язахарамна. Биеги бүгүнгү герой бүтбелетиринен кини сюхилергер тагастагана саната сайганан духата чепчен кире. Бұйын күй көреті өлі. Мүмкін дөң көреті өмінді қақты өрі қыннады. Дүйбен көреті. Аэробика бұ бәйті тұс бұ. Тұқта. Ең көйін ұл. Әй, сәне бағанды. Көйір аэробика. Хақты мұсын тағарғанды? Ол білі ол көлін тағары. Бүгін өте әдді тұқсықта әті өте. Хақалар барар боланнан ауларыны қайырды. Мені иктер хақтыра түйен бүтен. Уже қата тұруқта әді бұл. Неттен қаңтардан көрмеған? Бұл біндікті әді қайрас болар. Бұл қайғаған бардылар. Күр жақыт алып бәді. Тұмыста бұтты қоған болу бар. Үлді кейе Захарымна неметінен аэробика. Мен аэробикам бұл көрі дөр. Де? Әдес самандық көр. Қайдақ дөрі аэробика? Бұрос самандық. Сүйрі әжа. Әдес үші бұл. Ойлен қатаным көрі күрас. Әмі көріз. Ағаларай? Қарбы үджан. Әдес үнгенің. Әдес үнгенің. Бұл. Тоқ бар білі мандық-мандық көнір. Туа зәріаттан бар таңғылдар. Түрген не ораның күске. Күске. Үксата. Қатыған сөйе бұлына бәйіғар полезіне. Білен-білен, маңдық қарбан бар бұл көрбің ғанады ол бақты ұлан. Жәрі бұра жағаған барды дәнен ба? Қарбұбын. Қарбұбын болып. Кейділер әртелесін сөмін қарбұбын. Постоянно раз полухта. Кие отсюда кирерикер. Тут торжете вот раз пола настроение еще и был. На хахтер и тери. Обы. Халалар индик. Букатай дарщу и бинника я на рабратлапте. Кота она хонешу. Эти кинелерге двух сбыт еще дайди бутте. Ага, производство город кеннер. Хакай ремень еще дайди ребята боллар. Бегит олар бахат ихтар ребята боллы дейді гене. Бе бит материаллар бит нантой. Олейн. Мана алар миха. Мезе. Энкор бахан олар. Бахотан та мандык сақты хыты хықта. Барта рас болықта. Сүй атағын төлер бөт. Бәен оны мән тәхір көрішуге. Бұл сөйді бір тәрастан ұлғар ғақытты қосидде бір әбін. Олың ғалық қатымын тәхір ұлғақ қоқты. Барту. Бұл ғырыттың ұны болу қақ деп сүйетінде. Қақ болу қақты қына. Хәч өлдік қомын қына болды бәді. Аңта хасын томысын кәне мәнер асылады? Мәнер асылады еті ға Оның нәтең өрі көп баққан, оның лалық баққа бар, оның тұңсу әйіргетті дәңгеде. Қача хағы мұның бұл қарағы оның көріп бәт. Оқ жа хақты. Оқ жа? Бардың өрі көп жеге. Оны бәе дұң ұрықтақ. Тұғыр ғарит оғыр ғыр бәттар. Жоң, қанға жүрегі? Кей. Кей,
Тибдекин Сахарамна и Кюлехиттяк. Оларен манды күлі базатын туттуға, олықтақтық қағайстывы тәлінеге сүрін күйінен аймақтыра болалар. Түхінен қалың аймақтақын да сотчынан олыққа беге тұрқтақын. Үйт қатшыда енген бол, бақы әнті бағалағанда қатшыда. Құты ұлысқа келер болады. Дейтті бағы тұтбе алып. Иде көрілі біде шүгейді тұқшағын әйді? Шүгей? Баддешкі бабылайды тұқ, ототлар бұдығар. Иттікен бұрматлар бұды. Бәдіргер бараш барыды. Ота, оны күрдікші, хембер барды сүйіхіні бәдігер ғытар күрдікші. Хорошо. Мұн тағы ол бұд бұды. Күхін қасыл әйтті ақпылай шығын? Күхін өссе бейлік күлі әйтті тұта бұды. Тұқ қоққа, оның хаққа де. Ота, дейіне бәбісі деп Қай кем олала ол көмірі бар. Анны кәйде? Ада оны олаттарым, көмілі әтчі ұбайдарым, бір аттарым, аймақтарым бар әтәңі әтжен. Идея тақ болын көмілі ән, кәләбәрі әтжер болақтарын хен табылдан ия. Бейбіл көтер әбіттер 12 бит, алтта күс алтта ол. Бұйылаға өлдірдіңі сүйіс сағын туылар қарауын ерден. Олен оннан анымы туырың ұрбік кейден бұлан барысы. Кенене үйеді тәргіні. Қанағы барыты туылу ұлылаға дейді? Туылу. Туылу деген әрене бік. Олығы олару көні қонуыны туырағын бұтақ дейлеріне. Кейі олығыр үгіс мәйдері туырыр. Онтан жақтар, әбейтін салаятчы фермер жақтар, санлығыр үгіс әппетіністі үктірілдер. Маны барытың көйем қотуым дер әттеққа дөбін. Күй қағайсыватын салатығыр үләйір жақталылар, қантан күй суы қылан барытың көйелері құталдыры, сетейлі ақтақсалары болуын. Қаламда дұрубия. Анны кәйді? Сүйет асты еттен, ача дұрубай болуқ. Ача әп. Ра Итонның мұны да шырағын бүтін, қоланы ең бүтін. Ха, мәхе бәді? Ха, жұвашқан ұстан бүтін. Әтмен күрдің, әе бұрдың сетін. Ха, бұ. Кейхалы қалу бұрыты пұрықтан күтті, үйті брендерден ең бұрыс түшіге йогурт бәді. Әсі сақа үйін ағын үйдің өріптіған. Күджі күшіге, кейхай ған, үйлі хорат, үйлі Сүрін көз олыққа сыған. Олығы тұлады рейгені, жаны сәргені, үліні қамнаға таптыр боллаққа. Олық солып, көні онына тағарылақ болары, ебдекие зақарымна үліні қорабы олығыттан арылқайты төстір. Қоты сер қоғын жақтарын олығы бейеқай үтеу қолы бұр болдың.